varda che ci sono le scale lì, però. Ragazzi, avete perso la sciarpa? Non si è niente. Adesso arrivano i tacchi, bisogna guardare la partita. Ah, brava. Da soto. Adeso arivo. Sì. Perché tutti e due hanno, uno dei due doveva fare. Però va. Quando tu fumi non è fresca. Che bella questa pelliccia. Ti piace? Anch'io ce l'ho. Sai che calda che tiene? Anch'io ce l'ho. L'ho pagata. Dove vai? Vai a casa? Vieni, Tommaso, vieni dalla mamma.